Bore da i chi. Doeddwn i ddim yn credu byddwn ni yn wneud Myfyrdod Sul yma, oedd e'n sil rhydd, ond dwi wedi penderfynu bod angen un ar bawb felly mae'n bleser i gael cyflwyno myfyrdod arall ar gyfer Hydref y 15. Diolch o Dduw dy fod yma ni'n plith heddiw eto. Diolch am dy ofal at gynhaliaeth hyd yn hyn. Bydd yn amddiffynfa ddigyfnewid i ni gyd o'r wythnos hon eto, gan gychwyn yma yn ein myfyrdod. Amen. Wel, dwi am ddarllen 8 adnod gyntaf pennod 6 o lyfr Eseia. Yn y flwyddyn y bu farw y brenin Eseia, y Gwelais hefyd yr Arglwydd, yn eistedd ar eisteddfa uchel a dyrchafedig, a'i odre yn llenwi'r deml. Y seraffiaid oedd yn sefyll oddi ar hynny. 6 adain ydoedd i bob un, a 2 y cuddiau ei wyneb, ac a 2 y cuddiau ei draed, ac a 2 yr ehedau. A llefodd yn aill wrth y llall, ac a dywedodd, Sanct, Sanct, Sanct yw Arglwydd y lluoedd. Yr holl ddeiar sydd lawn o'i ogoniant ef. A ffist y rhiniogau a symud asant gan lef yr hwn oedd yn llefain, a'r tŷ a lanwyd gan fwg. Yna dywedais, gwau fi, gan ei starfu amdanaf. Oherwydd gŵr halogedig o ei wefusau ydw fi, ac ymysg bobl halogedig o wefusau yr wefyn trigo, gan ei syllygaid a welsant y brenin, Arglwydd y lluoedd. Yna, yr ehedodd ataf un o'r seraffiaid, ac yn ei law farworin, ac emerasau fe oddi ar yr allor mewn gefel, ac a'i rhoes i gyffwrdd am gennau, ac a ddywedodd, wele, cyffyrddodd hwn a thwefusau, ac yma dawod dy anwiredd, a glanhawyd dy bechod. Clywais hefyd lef yr Arglwydd yn dywedyd, pwy anfonaf, a phwy a drosom ni. Yna dywedais, wele fi, anfon fi. I'r geiriau diwetha na'n ddigon cyfarwydd i ni. Ond dwi'n mynd nôl i'r adnod gynta am destun i'r myfyrdod. Yn y flwyddyn y bu farw y brenin Eseia, y Gwelais hefyd yr Arglwydd. Yn y flwyddyn y bu farw y brenin Eseia, y Gwelais hefyd yr Arglwydd. Dwi am ddefnyddio'r stori hon am Eseia fel cefndir un myfyrdod heddi, gan gofio mae dyn ifanc oedd Eseia yn y fan hon. Mae'n anghywir meddwl am y proffwyd fel hen ŵr o hyd. Fel pob bachgen ifanc, roedd gan Eseia ei arwr. Fe fi adeg pan mae pregethwyr oedd arwyr Cymru, a byddai orielau o lyniau pregethwyr yn boblogaeth. Erbyn hyn ser y byd pop a byd chwaraeon sy'n mewn orielau. Allwch chi ddychmygu plant ifanc yn casglu llyfr stickers gweinidogion. Falle bydd rhywun am fy swopio i am Geraint Tudur, neu Dyfri Gris am Betty Wyn. Ie, go bryn. Mae'r awydd a marwr yn parhau ym mhob cenedlaeth. Y gwrthrych sy'n newid. Arwyr yn y cof yw George Best a Barry John bellach mae'n ei ofn. Ond roedd gan Eseia ei arwr hefyd, a'r brenin Eseia oedd hwnnw. Dyddi oedd rheini wrth gwrs pan oedd brenin yn frenin, nid jyst rhyw figurehead. Yn nyddiau Eseia, roedd llwyddiant neu aflwyddiant y wlad yn dibynnu ar y brenin yn llwyr. Fe fi Eseia yn frenin da, fe lwyddodd y wlad dan ei lywodraeth. Cafwyd heddwch, fe lwyddwyd y myd masnach, ac fe gadarnhawyd y wlad i gyd. Nod Eseia oedd, pan byddaf yn ddyn, byddaf fel Eseia. Y bywyd yn braf a phopeth yn sicr, edrychai'r dyfodol yn olau a chlir. Yna, torodd storm. Bu farw'r brenin. Drylliwyd delw Eseia, fe gollodd ei arwr, ac aeth yn bir ddigalon. Nid oedd y dyfodol yn sicr o gwbl i'r bachgen ifanc mwy.
cerddai'n ben isel. Pwy fyddai'n frenin nawr? A beri heddwch? Beth a o'r hen wlad fach hon a garaf mor fawr? Beth am y fori? Ie, na chi gwestiwn oesol ynddo fe. Beth am y fori? Ni'n gofyn y cwestiwn yna heddi, gan ein bod yn byw mewn dyddiau tebyg ar lawer ystyr. Mae aniddigrwydd, anfodlonrwydd a phrotest yn eiriau cyfarwydd. Ac yn fwy na hynny, mae'r ansicrwydd am y fori sy'n cael ei greu gan yr afiechyd sydd yn ein bygwth, ynghyd â chyflwr ein byd, yn gyffredinol, yn ofid. Mae yna chwalu ar lawer o'n gwerthoedd a'n delweddau, a mae hynny'n gwneud ein hamgylchedd yn ddiethyr. Adeg rhyfel, fe geir cyrch awyr ac fe geith adeiladau chwalu. Yn y bore, dim ond bylchau lle bu adeilad a'r lle yn mynd yn ddiethyr i bobl. Lle bu cadernid, dim ond bwlch gwag. Pena'r hoffwn hyn neu beidio, dyma'r byd yr ydym yn byw ynddo. Ac ydy, mae pethau newid i ni yn y dair eglwys hon a thu hwnt. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Eseia. Dyna pryd y gwelodd Eseia ifanc y chwalu ar newid. Ac yng nghanol 2020, dyma'r cyfnod pan welwn ni hynny. Ond mae rhywbeth arall yn ein testyn. Geiriau sy'n cydnabod y chwalu ar newid, ond sy'n mynnu fod rhywbeth yn aros. Ciliodd Eseia, ond roedd Duw yn aros. Dyna ffordd Eseia o ddweud hyn. Roedd Eseia ifanc yn cerdded yn drist ar hyd heolyd Jerusalem, ac fe gafodd ei hunan ar bwys y deml, a dyma fynd i mewn. Yno, y daeth efo hyd i'r hyn a Duw newid. Gwelais hefyd yr arglwydd. Gwelais hefyd yr arglwydd. Os oedd pethau eraill yn newid, roedd Duw yn parhau yr un. Pob newid a chwalu, roedd Duw yn ddigyfnewid. Dyna weledigaeth Eseia ifanc gan rifoedd yn ôl. A dwi'n pwysleisio bod hyn yn wir o hyd. Gadael ysgol a mynd i goleg, gadael coleg a mynd i waith, gadael cartref a mynd i le arall, mynd a dod i wi yn yr hanes ni gyd. Ond mae Duw yr un. Yr un o Duw yn Salem Porthmadog lle roeddwn i'n blentyn. Yr un Duw oedd yn festri Hebron wrth i mi fynychu'r Ysgol Sul. Yr un o Duw yn roed fawn yn Baker Street Aberystwyth pan oeddwn yn y coleg. A'r un yw Duw yn eglwysu Capel Seion Nazareth a Bethesda heddiw. Yr arglwydd sydd yr un maint derfysga'r byd. Anwadalwch dyn, yr un i wef o hyd. Ie graig ni sifl y merwr llu. Dwi'n cofio ni yn mynd fel trip ieuenctid i Aberafon i weld Cliff Richard yn canu nôl yn y 70au. Cyfnod rock and roll i ni, a dyma ddywedodd Cliff Richard am Dduw. The rock that never rolls. The rock that never rolls. Anodd credu fod Cliff o bawb yn 80 yn ddiweddar, mae hwnna'n ei dyn yn hen. Ond the rock that never rolls. Yng nghanol pob newid, mae craig. Fe welwch chi lawer iawn o chwalu a newid, ond cofiwch fod un na newidia. Yna lawer o'r aglenni am dau ar y teledu dyddi yma, does e? Maen nhw ddiwedd. A mae tai heddiw yn meddu ar gynlluniau tra gwahanol, ond dyw'r sylfaen ddim yn newid. Ac wrth sôn am sylfaen, buddiol yw i ni gofio'r adnod, can ei sylfaen nis gall neb ei osod, heb lawr un o osodwyd, yr hwn yw Iesu Grist. Mae codi tai cymhedrol yn broblem yn Tokyo, tra gellir codi adeiladau trigen llawr yn Efrog Newydd. Chi'n gweld mae Tokyo yn gorffwys ar ddeiar ansicr, ac ynys Manhattan, New York, ar graig solet.
Mae'r hyn sy'n wir am adeiladu tai, yr un mor wir am adeiladu cymeriad. Rhaid wrth sylfaen gadarn. Mae blynyddoedd maith wedi mynd heibio, ers dyddiau Eseia ifanc, ond derys y gwirionedd sydd yn ei hanes efo hyd. Mae yna, ac fe fydd yna newid a chwalu. Fe wylwn ni hyn, ond y fwy ac yn bwysicach, mae Duw yn parhau yr un. Y graig ni sifl y merwr llu, nesau at Dduw sydd dda i ni. Plant yr oes niwclear yw plant yr oes yma. Wedi geni yng nghysgod y byd niwclear a'r bom atomig. Ond fe saif eglwys Iesu Grist i gyhoeddi rhywbeth i chi. Ni'n cydnabod y bom niwclear, ond yn yr un byd ag yma'r bom niwclear ynddo, mae'r Iesu byw yma hefyd. Meddai'r esgob Kirk, people are continually asking, what is the world coming to? They should ask, what has come to the world? Ie, daeth gwaredwr i'n byd. Dyna sydd wedi dod i'n byd. Daeth gwaredwr i'n byd i achub dynol ryw, a mae e'n fyw heddi, a diwed byth yn newid. Byddwch yn barod i ledaenu ei neges, a dywedwch fel y gwnaeth Eseia. Wele fi, anfon fi. Mwyn ein. Dewch i ni gael ymuno mewn gair o weddi. Arglwydd Graslon, plygwn o'r newydd ger dyfron ni, gydnabod dyfawredd a theilioni. Ac i ddiolch yn wylaidd am dy amynedd yn dymwneud â ni. Nid oes gennym yr hawl i fyny unrhyw beth, ond ymddiriedwn yn y ffaith syml, dy fod yn ein deall ac yn ein derbyn ar weithaf ein ffeleddau. Ie, diolchwn mai Duw Tregarog wyt ti, sy'n estyn dy gefnogaeth i ni, ac yn ein cynnal yn wastadol. Ni allwn ofyn am osgoi gofid, na sefyllfaoedd sy'n ein herio, ond gweddiwn am y gras sy'n cynnal yng nghanol amgylchiadau heriol bywyd. Gweddiwn dros ein gilydd, gan gofio'n arbennig am y sawl sy'n glaf ac yn pryderu am aelodau o'r teuluoedd sy'n wynebu a fiechyd. Cofiwn am y cyfeillion sy'n galaru dros anwyliad, a'r sawl sy'n ansicr o'r cyfeiriad gorau i'w gerdded. Bydd yn oleini sy'n symud o'n blaen, ac yn gwmni bawb ohonom ar y daith. Cofiwn yn dyner am gleifion yr eglwysi, gan ddiolch am staff pob ysbyty, meddygfa a gofalwyr yn y gymdeithas. O'i dyfendydd ar ei gwaith a'i gweinidogaeth dros eraill. Ie, deisyfwn dyfendydd ar waith y gwasanaeth iechyd yn ystod y cyfnod anodd a chymleth yma, lle mae'r galwadau'n arnynt yn drwm. Bendithia pawb sy'n cynnig cymwynas garwch yn ystod ein dyddiau blin. Maddau ni'n efoldad am bob bai a welin nhw. Cyffeswn ein bod yn esgeulus o'n cyfrifoldebau fel plant y deulu, ac aelodau o eglwys, llawer i annal. Cynorthwya ni wellan ymddygiad, ac union ni pob cam ar ein rhan, fel y gallu di fod yn falch ohonom. Gwrando'n gweddi, wrth ni chyflwyno yn enw arwr mawr y byd, Iesu Grist. Amen. Wel, cadwch yn ddiogel yn ystod y cyfnod clo yma, a da chi aroswch yn y tŷ a helpwch y gwasanaeth iechyd a pawb sydd yn ymdrechu ar yn rhan. Pob bendith.